Djaluna, 18 di mei, ta Dia Internashonal di Museo i ICOM, ku ta e International Council of Museums, a stipulá ku pa e aña aki e tema ta Museonan ku ta uni un mundu dividí. E intenshon ta pa nos krea diferente aktividatnan ku ta aksesibel pa públiko i tambe pa demostrá ku nos nos ta nos tin e kompromiso pa fomentá unidat, diálogo i pas. E aña aki, dor ku ta kai riba un djaluna, Museo Arkeológiko lo keda habrí te nuebe or di anochi. Pues djaluna dia 18 di mei nos ta habrí di 9 or di mainta te 9 or di anochi i nos lo trese diferente aktividatnan, manera entre otro e presentashon di e arkeólogo Raimundo Dijkhoff ku ta duna informashonnan nobo i balioso, pero tambe e artistanan ku aktualmente tin un eksposishon temporario na Museo Arkeológiko, entre otro esun ku a kaba di habri ku ta e eksposishon di Parha, ku ta un eksposishon trahá pa hóbennan ku a sigui un kurso di arte di e artista Joanne Kok Ridderstap durante algun lunanan i ku a bira un eksposishon hopi bunita i felis i peaceful tambe i ku ta duna informashon tambe tokante di nos pahanan di Aruba i pakiko nan ta asina importante i pakiko nos tin ku tambe sea konsiente pa konservá nos medio ambiente. Un par di e hóbennan lo duna e anochi aki tambe un workshop gratis di traha origami, paharitonan di papel. Nan ta bai siña e bishitantenan, anto kada bishitante por traha un paharito i kolk'é den nos kurá, dus den e hardin di museo pa asina krea un ambiente di konsientisashon di pas. Tambe nos tin eksposishon habrí di e artista Arturo De Simoni, yamá Diario di biahe, diario di soño, hopi interesante tambe. I nos tin e eksposishon Sidewalks di e artista Bernadette van der Klooster, ku ta un investigadora i artista di glas ku a tradusí e pinturanan riba baranka den, entre otro, den obranan di glas, den poesia, den un dokumentario, den hopi mas, i e lo ta presente e dia aki pa duna artist talk. Banda di 3 or ta kuminsá e promé aktividatnan. Nos ta kuminsá ku e presentashon di e arkeólogo Raimundo Dijkhoff. Pa 4 or mas o ménos lo kuminsá ku e artist talk di Bernadette van der Klooster i tambe den oranan despues lo tin músika, kanto en bibo di entre otro Sorain lo kanta un ora di kantikanan i lo tin steel pan music i e hóbennan di eksposishon di Parha lo ta presente tambe pa duna informashon tokante di e parhanan, pa duna informashon tokante di nan eksposishon. E ta bai ta un anochi, un atardi i anochi ameno. Si bo ta liber per dia, bo por bin e presentashon di arkeólogo 3 or i si no, bo por bin despues di trabou, bin disfrutá di un dushi ko'i kome, ko'i bebe i bai e presentashon 6 or i mei i wak tur e otro eksposishonnan ku nos tin andando i habrí i aksesibel pa públiko e anochi spesial aki di selebrashon di Dia Internashonal di Museo. 18 ta Dia Internashonal di Museo, unda nos tambe tin diferente aktividat, di kual un di nan tambe ta un lektura, mi ta duna di 3 or pa 4 i mi ta duna atrobe di 6 or i mei pa 7 or i mei. E título di e lektura ku nan tambe ta "Un entiero sekundario di un muhé, un mucha i un makako na Yara". Ta e fechamento ku nos aña pasá, ta e entiero mas bieu na Aruba awoki, i ta kambiando tur e panorama arkeológiko, no solamente di Aruba, sino di full Karibe awoki, pasobra tin aspektonan ku nos no ta konosé na Aruba. Un entiero sekundario nos no ta konosé for di periodo arkaiko, e promé ku a yega Aruba 1500 promé ku Kristu, ya keda te 1000 despues di Kristu, dus 2500 aña no ta hasi esaki. Anto nos por wak tambe ku e tinta kòrá ku nos haña riba e kránionan di e señora aki ku bo ta haña despues na Kanda Malmok, obviamente nan a influensiá esakinan, pero e simbologia di makako, e relashon di ser humano ku makako, un makako ku ta un animal no endémiko haña na Aruba, i nos tin mas animal no endémiko haña na Aruba, pero no den periodo aki, den periodo di Kaiquetionan, manera e ocelot, manera biná, manera e zoetwaterschildpad, pero e relashon di ser humano ku makako ta un hopi importante, anto ku nan ta derá huntu, ta mustra un aspekto ku mi ta. pone den contexto di full Caribe, e Circle Caribbean, dus e isla y e parti continental di costa, y bo ta bay wak conexionnan cu ta bay te Mesoamerica, te una, dus e Aztecanan, e Mayanan, y con e influencianan a bin te kinan. Y ta cambiando nos historia, hopi interesante mes.